Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. One day penalty shootout competition padoponji. Non nangkeliji Phre niphai 24 arni Karbi Youth Student Organization ahin pen chepaterpi ponsi one day penalty shootout competition Diphu Govt Boys pathu aklam along padoponji. Lasi bangso one day football match along kehai anong-e lake sika 4000 lapen runner up anong-e lake sika 2000 an pathik ponlo. Lasi komatne a-team atum jongsi kepathudunji ninghang pulo tangte joining fee 500 ansi pathik pon. Ansose kachiniji aphan 7002203877 a-number along humri iknon. Karbi Artist Forum Nilip Province pen Karbi Anglong Superstar along Nilip pen lun kelundun mega audition angdeng kehaidun atum aphan karchopon. Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along Nilip pen kelundun atum theatre round kelidun atum aphan karchopon. Labangso ajaimek kapachunponji aphan akehai Jiten Rongpi meiphu pensi mei chariponlo. Lapen mei kepha alamthe ke Kolomsing Teron pensi jaipon. Adunthu Nilip along pen Karbi Anglong Singing Superstar along mega audition along kachepatedun pen non theatre round along kelidun atum aphan man kedo Karbi apoho pen archoponsi ning kerungdun lapen aning kapathedun alamthe Karbi Artist Forum Nilip Province bidisar Boson Rongphar pensi jaipon. Non theatre round along Nilip pen kelidun atum lake Chondon Teron, asarbura amen Karlitang Riso Teron, Birsing Singnar, asarbura amen Harthang Singnar, Sonjit Lekthe, Elvin Teron, asarbura amen Horen Teron, Basapi Terangpi, asarbura amen Sing Terang, Birtika Rongpharpi, asarbura amen Boson Rongphar. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Patumi, tarik 16 October 2022, Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along, Diphu Club along, dak Nilip pen sitame penang an chepate abangphu bangphi dolo. Laso angbong pen bangthrok ke laso aron pen select ponlo. Lasi la ke-untang, laso selection along ke-untang aphan next round 23 arni si alangtum chepate ponthupo. Alangtum aphan best wishes lapen ahirjume arnam along hangpidunlo. Alangtum ansose labangso chepate along mesen pen kelun un thek pen Nilip aphan nongme kevan pithekji aphan. Pen Karbi Anglong along jitu Artist Forum senglo, dak sitame netum Nilip along sitame isi a-branch Karbi Artist Forum Nilip Province pusi netum sengponlo, chiklo jonrai bengni si dolang committee, laso angbong pen sitame nelitum kamatha ponmek ke lalo, dak Nilip ahavar along paphihup adim, lapen inglong adim sitame a-talent mokha do, lun kelun anat punon, kekan anat punon, kesoi keret anat punon, lapen hirjir anat punon, ketok kelang anat punon, jo lason a-talent do, lasi netum Artist Forum pen abang ke lalo, lason kethek atum aphan abangke ansose angsong kerung pon, lapen ning keparung pon, lapen alangtum aphan ning kepathe pon, abangke netum non chot lake klem ponji kalilo, kevang jilang arni sitame netum klem ponpo. Si ilitum along non amat Nilip aphan nongme kevanpi ke lalo, Joyson Ingti Pungdong di? Tokolangso pen alangli cricketer sitame itum Nilip pensi klang ponlo. Si lake itum aphan chehok meme angthek lo. Si neli puthot Arnam along hirjume hang pen alangtum aphan best wishes pidun pen lamthe sitame lang ington ko. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen kulat alongtin trading license professional tax kelang chari asai kedeng. Phre niphai 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Taxation Department atum pen Borpathar, Bornirja, Japralangso angkang kulat ahumtin along trading license pen professional tax kadokave aputhak kelang chari dam. Laso ahut Inspector of Tax, Assistant Inspector of Tax lapen saikhi atum chetodun. Inspector of Tax atum pherangke athengno nangkepachinidun ke ningkan 13 pen trading license kavesi ke-ong. Lasi kavelang atum sitame apor pi pen license abang klem-etji aphan pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen revenue kelong kejum ajok kelang chari ahut ke-ongdung atum ke trading license ta ave, professional tax ta ave pensi beha bepar keklem ketheklong ke-ong lapen update de pin pensi beha bepar klem aretlo, lahai atum aphan apor kehot ateng pen jongsi license cheselam ponpe lapen renew thuthe pulotangte kevangji arni ke akulatsi inghap pichekpo puta alanglitum pen than pachini pon. Lapen anparta pini labangso kechekpo karjulong pen penang an akulat ke inghap lap, lasi halatum aphan ta prapjin pen check pon thupo. Lapen check pon bom ahut Bornirja along isi industry, DG Industry ke license ave pinsi ningkan phlikep pusi klem bomlo. Lasi non irui aphi jongsi trading license selam ponpe pulotangte DG Industry inghap pon chekpo puta pherangke angno ningje tekang. Inghan Langso pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Pini nelitum ke ha authority pen order ateng lo, ha Borpathar, Santipur pen non dak Deopani lut ponpo, anparke la-an avelo pini ke. Tangte nanglitum la non kecheck pon bom along, adhek akulat, mate ahotel lahaihui kebon kanghap lapuson thek pon long do ma? Thek pon long do, ladak Borpathar pen vangchet along laso adim along kopine adim ta, lahai along kat laplo, chebon laplo, latum ke nang aphere. La nangtum vang theklor si lahai atum ke kachebon iklo kedi? Lasonpo, nelitum pu kedam ahut ke lahai atum ta chingku lap ke. Non kachevang ahut abangsi nang check bom vang bom ahut abangsi latum chingku lap. Tangte la nangtum aphan nang theklor pen kachingku ahut akulat ahotel lahaihui aphan nangtum kopi reaction en ponpo, mate kopi step deng ponpo? Non ephrang kevang lang arni ahut abang nelitum la check thulang ako, lake just si campaign mate kapachini pu ahisap si trading license do ma ave ma lahai lo. La mo kavelo te la alanglitum aphan ta pangkir etpo lo, mo authority jongsi order nangpilo pulote. La non nanglitum kevang bom ahut, kave si ke-ong ajahak atum do abarim lo anta latum renew chukuri vangve, latum lasi than kanglo renew chukuri nangji kaita up to date si do nangji pusi thanlo sok aphan ta. Kave si ke-ong. Oh, kave atum la jitu barin. Than kang lason lo, la irui angbong nanglitum lahai office ke akam lahai renew chukuri nang chukuri non. Non next time vanglote nelitum kevang thu ahut kan de jongsi ave pulote nangli sonbak pine kasiksak sitame ning oi angne pusi pulo. Ladak ke nelitum elong pu do dak DG Industries pune pine puri, ladak puri, ladak abangke thang alo ta ave, jat ta ave, latum ke trading license ta ave, professional tax ta ave. Lasi alanglitum aphan than kanglo, irui angbong jat sitame office chevang non, office along lahai alo chosimari aphan bor-i non pusi. Jongsi ave pulote mo authority pen jongsi order lo pulote nelitum ke ingkir nangkok. Karbi Anglong arlo angtan pen kevang kebe keche aso Joygam Begum ganja beha klembangpi aphan Diphu railway station adung amethang ahem along raikom saikhi atum kenep dam. Karbi Anglong ahempi jasemet Diphu rongsopi train station adung lapen Diphu Rongnihang anung anat angtan pen kevang kebe keche aso nangkeplengset ajok me hingno asai nangklemlo. Lasonsi Diphu railway station adung kedo Joygam Begum pu abangpi arji dingklui pen ganja abeha klembomlo pusi chinisi Phre niphai 18 arni ajo apor anti corruption lapen raikom saikhi atum chelangsi Joygam Begum ahem patebok dam pen ahem along ke-ongdung raki mate ganja nepdam cheklo. Ganja beha keklem Joygam Begum aphan raikom saikhi atum cheparidengsi Diphu Police Station an pondetlo pusi chinidun bonta pini Phre niphai 19 arni mate ejo aphi ke angkrak pen nelitum birta kelongdun ateng ke ganja beha klembang Joygam Begum aphan police mate raikom saikhi arideng pen chepajok-etlo puta birta longdunthu. এই কেইদিন আগত চাৰিমান নিচিনা আপুনি আহিছে আৰু দুই তিনজন লৈ কিনি। কেতিয়া আহিছে? এজন বুঢ়া আছে ইয়াতে। মৰিম তো মই অকলে নমৰো, ফাঁচি লগাই মৰি যাম। টকা কিমান লৈছে? এই 2000, 2000, 4000, 5000 এনেকে লয়। কোন কোন লৈছে? ইমান ওলাব নিদিয়ে, ভয় চুটত লৈ দি দিয়ে। ধাৰ কৰি হ'লেও দি দিয়ে, 2-3 হাজাৰ টকাৰ পুঁজি হয় মোৰ। ইয়াতে আছে, ঘৰত সোমাইছিলে। এনেকে বুকুৰ লগত মিলাই দিছে অথনি। তুলি ল'ব মানুহটো। আচ্ছা, মই মোক এনেকে থাপৰ উঠাইছে। আচ্ছা, এটা থানাত গৈ আচ্ছা, কমা সংগঠন ল'ব না? এইটো কি? এইটো কি? এইটো কি? এইটোতো মই আনিছো, কৈ আছো, ডিমাপুৰৰ পৰা আনিছো মই। এইটোহে লাগে, এইটোহে লাগে। এই ক'ত ক'ব? ক'ত ক'ব? নাই বুলি কওঁতে এতিয়া নাই, নাই বুলি কৈছে, সেইপিনিৰ পৰা এক পেকেট, সেইপিনিৰ পৰা দুই পেকেট, এতিয়া ওলাই আছে বস্তুখিনি, হা? দেখুৱাই, কোনখিনি চৰকাৰ দেখুৱাই দে, যা। কেইদিন আগৰ পৰা ইনফৰমেশ্যন পাইছোঁ বোলে ইয়াত গাঞ্জা, ড্ৰাগছ এইবিলাক বিক্ৰী হয়। তো আমি আজি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰিছোঁ আৰু এজন ল'ৰাৰ পৰা আমি পাইছোঁ, পেকেট পাইছোঁ। এতিয়া ছাৰৰ লগতে আছে পেকেটটো, আমাৰ SI sir, Diphu সদৰ থানাৰ, তেখেতৰ লগতে আছে। তাৰপিছত আমি Anti Corruption Foundation of India, তাৰপিছত আমি কাৰ্বি আংলং ইউনিট পৰা হেৰি কৈছোঁ। তাৰমানে আমি কাৰ্বি আংলঙত মানে কাৰাপশ্যন প্লাছ এইবিলাক ড্ৰাগছ, এইবিলাক মানে এণ্টি ড্ৰাগছ, এইবিলাক কাৰণে আমি কেইদিনৰ পৰা আমি হেৰি কি কয়, অভিযানটো চলাই আছোঁ যাতে এইবিলাক ড্ৰাগছ নহয়, এইবিলাক এডিক্টেড নহয়। চ' আজি আমি এজন ল'ৰাৰ পৰা পাইছোঁ। এতিয়া তেখেতসকলে হেৰি আমি মাতিছোঁ, কিন্তু তেখেতসকলে আহিব দিয়া নাই। ল'ৰাটোক এতিয়া সদৰ থানাত হেৰি গাড়ীতে আছে, তেখেতক আপোনালোকে চাব পাৰে, তেখেত এতিয়া আছে। তাৰপিছত নিজেই কৈছে বোলে ইয়াৰ পৰা লৈছোঁ আমি ল'ৰাটো, ইয়াৰ পৰা লৈছে বুলি কৈছোঁ। চ' আমি কৈছোঁ, কিন্তু কি পাইছিলে আপোনালোকে তাৰ হাতত, কি পাইছিলে? পেকেট পাইছোঁ, গাঞ্জা পেকেট পাইছোঁ। এতিয়া হেৰি আমাৰ এই পেকেটটো আমাৰ ছাৰৰ ওচৰতে আছে। চ' আপোনালোকে ছাৰৰ পৰা হেৰি ল'ব পাৰে। এইটো হয় আমাৰ হেৰি, এয়া পাইছে। এইটো এই পেকেট হয়, কিন্তু কিমান মানুহে ইয়াৰ পৰা লৈ আছে মানে হিচাপে নাই। চ' আমি এইবিলাক যাতে কাৰ্বি আংলঙত নহয়, সেইকাৰণে আমি Anti Corruption Foundation of India Karbi Anglong ইউনিটৰ পৰা আমি এইটো চলাই আছোঁ, অভিযান চলাই আছোঁ। চ' পাব্লিকেও আমাক ছাপোৰ্ট দিব লাগে। চ' পুলিচ হওক, ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন, আদাৰ ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যনবিলাক আমাক ছাপোৰ্ট দিব লাগিব। চব মিলি পেলাই যাতে কাৰ্বি আংলঙত এণ্টি ড্ৰাগছ এইবিলাক এডিক্টেড আমি clean and clear কৰিব পাৰিব কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা। কেইজন কাৰণে ধৰিব পাৰিছে? দুজন ধৰিছোঁ, কিন্তু এজন পলাই গ'ল। কিন্তু ইয়াৰ পৰা এই দোকানৰ পৰা ধৰিছে, আপোনালোকে চাব পাৰে, এই দোকানৰ পৰা পাইছে। এয়া আপোনালোকে হেৰি ফটো চটো ল'ব পাৰে, ভিডিঅ' ল'ব পাৰিব। কিন্তু মাইকীয়ে কৈছে কি বোলে আমাৰ মানুহ আছে, আমি মাতি আছোঁ। এই গাঞ্জা, এই ড্ৰাগছ এইবিলাকত পুলিচ হওক, আৰ্মি হওক, এইবিলাক কোনো সংগঠন এইটো চাব, চানাৰ হেৰি নিচিনা এইটো, চব ইয়াত গাঞ্জা বেপাৰ কৰি আছে। এইটো গোটেইখিনি আপোনালোকে ৰাইজে চাব। এইটো আমাৰ ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক কাৰণে চব বেয়া কাম কৰি আছে তেখেতে। চাব, আপোনালোকে চাব কিমান ভাল কাম কৰিছে তেখেতে। গোটেইখিনি আপুনি চাব।